Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz karikatürist, yazar, düş mühendisi Semih Bulgur. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bize kendinizden bahseder misiniz? 77 doğumluyum. Sakarya'da dünyaya geldim. İlkokul, lise, ortaokul, üniversite hepsi Sakarya'da geçti. Üniversiteyi bitirdikten sonra mühendis diploması aldım, mühendis oldum. Ondan sonra bir daha Sakarya'ya uğramadım. Çünkü dünyayı bir dolaştım uluslararası projelerde. Ne güzel. Ondan sonra Türkiye'yi birkaç kez dolaştım. TANAP gibi, BTC gibi uluslararası boru hatlarında kontrol mühendisi olarak çalıştım, inspektör olarak çalıştım. 10 yıl civarında bir mühendislik hayatım oldu. Ondan sonra bir anda hayatım değişti. Bu sanayi, kaynak, kontrol faaliyetlerini bir süre yaptıktan sonra başka bir dünyaya girdim açıkçası. İşte 30'lu yaşlarda karikatürle tanıştım. Karikatürden sonra işte dergiler, gazeteler, çeşitli ajanslarla çizim faaliyetleri. Ondan sonra 6 tane kitabım geldi. 6 kitap yazdım. Bilim kurgu, mizah, edebiyat, şiir kitabım da var bunların yanında. Yani 10 yıl civarında mühendislik yaptıktan sonra bambaşka bir dünyaya, sanat dünyasına girdim. Onun için de kendime düş mühendisi diyorum. Düş mühendisi adında da bir bilim kurgu kitabım var. Şahane. 2085 yılını anlatıyorum onda. Ve düş mühendisi 2085, ayrıca düş mühendisi 2123 diye iki bilim kurgu kitabım var. Yani 100 yıl ileriye gidiyoruz onda. Onu da işte bir düş mühendisinin gözünden anlatıyorum. Hayatım böyle devam etti. Çok renkli bir hayatım, çok zorlu ama Nerelere gittiniz? Ne tür projeler şimdi gerçekleştirdiniz? yurt dışı dersek İtalya, Almanya, Hırvatistan, Yunanistan, Kıbrıs'ı sayalım mı bilmiyorum. Tabii. Kıbrıs, ondan sonra Irak, Ne Mısır, güzel. en çok Rusya. Rusya'da birçok boru hattı projesinde inspektör olarak çalıştım. Yani inspektörlüğü biliyor musunuz bilmiyorum. Tabii denetim yapıyorsunuz. Denetim, kontrol işleri. Bu kaynak mühendisiyim ben. Metalürji mühendisiyim. Daha sonra kaynak mühendisi oldum. Bunda biz çok yüksek basınç altında çalışan boru hatlarının veya basınçlı kapların kaynaklarının kontrolünü yapıyoruz. Onlara onay veriyoruz. İşte Çok hassas bir konu. tabii Güvenlik çok açısından. kritik. Tabii o 100 bar, 200 bar, Tabii. 1000 barda çalışan Evet. hatlar var. Bunların kaynaklarına onay veriyoruz. Yani kalite kontrolünü yapıyoruz. Çeşitli filmlerini çekiyoruz. Ultrasonlarına bakıyoruz. Görsel, manyetik kontrollerini yapıp bunlara onay veriyoruz. Yani hayatımın mühendislik kısmında yaptığım iş buydu. İşte sonra tamamen Bu düş mühendisliği nedir peki? Onu anlatır işte mısınız? tamamen kontrast bir hayata Evet. geçince Evet. düş mühendisliği diye bir şey olmaz Sanata aslında. geçtiniz. Ya aslında düş mühendisi diye bir şey olmaz. Çünkü mühendislik hesap kitap işidir. Yani Tabii. 2 artı 2 şudur veya değildir. Onu ispat etme işidir. Yani mühendislikte Yorum yok yani orada. hayal gücü aslında mühendislikte olmaz. Çünkü her şey standartlara ve bazı rakamlara bağlı olduğu için mühendisliğe hayal gücü katamıyoruz. Belki Ar-Ge'de çalışan mühendis arkadaşlar Evet, o biraz yaratıcılık tabii yaratıcılık gerekiyor kısmını orada. mühendisliğe katabiliyorlar. Ama mühendislerin Türkiye'de ve dünyada %90'ı matematik ve standart belirlenmiş şeyler üzerinden çalışıyorlar. İş hayatları öyle geçiyor, hayatları da öyle geçiyor. İşte ben mühendislikten, böyle katı bir disiplinden karikatür ve edebiyata geçince dedim ki ben artık mühendisliği bıraktım bir dönem. İşte düş mühendisi oldum. Yani hayal kuran mühendis oldum. Sanatla mühendisliği birleştirdim. Hala mühendislik yapıyorum freelance olarak. Ama yanında sanat da gidiyor. Biri hobi oluyor, biri iş oluyor, biri hobi oluyor. O şekilde hayatım zor ama Dengeye renkli bir oturtuyorsunuz. şekilde devam ediyor. Ne güzel. Çok yönlü olmanın avantajları, dezavantajları nelerdir? Biraz zaman yönetimi önemli değil mi? Çünkü hepsine vakit ayırmanız da Yani 24 saat biraz yetmiyor zor. bazen. Çok yönlü olmak çok keyifli, Hı-hı. çok renkli bir hayatınız oluyor. Hı-hı. Sıkılmak diye bir şey ben bilmiyorum açıkçası hayatımda. Tabii. Ama çok zor. Yani insanı yıpratıyor. Fiziksel olarak da, mental olarak da Evet. insanı yıpratıyor. Ne oluyor? Birçok dalda ilerliyorsunuz. Uzmanlaşmada sıkıntılarınız olabiliyor. Yani bir dalda çok derinlere giremiyorsunuz çünkü öyle bir vaktiniz yok. Yani bir insanın normal şartlarda yaşayıp sonra Tabii. ölen bir insanın hayat sürecinde Yetmez. öyle bir şansı yok, Hı-hı. yetmez. Ama ne oluyor? Her şeyden biraz bilginiz, her şeye biraz dokunmuş oluyorsunuz. Ben bundan çok keyif alıyorum. Çok renkli olma. Ya ben
standart bir mühendis olarak yaşamak bana göre değil açıkçası. Sıkıcı olurdu Açıkçası size. yani ona renk katmak hayatı da renklendiriyor ve çok eğlenceli, neşeli, sıkılmayacağınız bir hayatınız oluyor. Şimdi ben gençlerle falan konuşuyorum bazen çeşitli sohbetlerde. En büyük sıkıntı gençlerde sıkılmak. Çok Doğru. sıkılıyoruz. Sıkılıyoruz. Hep Yapacak bir şey yok. ellerinde telefon. TikTok izliyorlar. Yani şöyle oturup düşünmek kötü bir şey değil ya. Tabii ki. Kendinle konuşmak. Tabii. Yani bu sıkılma olayını ben anlamıyorum son Evet. dönemlerde. Sıkılıyor. Maalesef. Yani küçük çocuklarda, gençlerde de aynı şey var. Sıkılıyoruz, Maalesef. sıkılıyoruz. Maalesef. Sıkılıyorsun, ne yapacaksın? Oyun oynayacaksın. Böyle mi çözüyorsun Çok sıkılmayı? Bir çok şeyler üret, yanlış. bir şeyler Çok yarat, yanlış. bir şeyler üret. Çok önemli bu. Tabii. Ben çok büyük sıkıntı görüyorum bu konuda. Gençlerde Kesinlikle. ve çocuklar arasında. İşte Huzurlu insan ama öyle sıkılmaz. Kendi Evet. içinde huzurludur çünkü. Ya, Yani kendi kendine bir fikir üretir, kitap okur, müzik dinler, iyi bir vakit geçirebilir. yani. Yani sıkılmak, şunu anlatmaya çalışıyorum. Hı hı. Sıkılmak kötü bir şey değil. Yani Ama bir meşgale bulup onu değerlendir. aslında sıkılmamak kötü. Çünkü kendimizle konuşacak vakit bulamıyoruz şu anki hayatta. Doğru. Yani, Hep bir işle yani çok uğraşıyoruz. yoğun ama bir şey ürettiğimiz yok. Hayatımız Hı hı. çok hızlı geçiyor, çok yoğun. Şusu Somut busu. olarak düşünce İşte ne interneti yaptım? ne yaptık? Bir şey üreten yok. Maalesef. Akıllı Maalesef. telefonlardan akıl alıyoruz ve Maalesef. akıllı telefonlarda oyun oynuyoruz bütün gün. Maalesef. Çok yanlış. Yani vakti Evet. öldürmek bu. Ben şey diyorum, yani oyun oynamayın, o oyunları yapın. Tabii. Benim şey yönüm de var. Yazılım. Yazılım, Hı hı. biraz Geliştirin. yazılım yönüm de var. O konuda da kendimi geliştiriyorum. 5 Ne yıldır güzel. SEO dediğimiz işte arama Hı hı. motoru optimizasyonu O çok alanda çalışıyorum. Web tasarımı yapıyorum aynı zamanda. Harika. Çünkü 3 tane internet sitem var. Onların web tasarımının bir kısmını yaptım. Ve SEO işte dediğimiz Search Engine Optimization, arama motoru optimizasyonu konusunda da çalışıyorum. Teknolojiyle de bayağı içli dışlıyım. Ne güzel. Ve olmamız lazım zaten. Tabii. Şimdi Çağımız internet denen bir teknoloji. dünya var. Bir gerçek dünya var. Hı hı. İnternet dünyası. Sanal dünya ama aslında sanal dünya değil. O da bir gerçek dünya oldu. Tabii. İkisi birbirine karıştı. Tabii. Şimdi ben işte arama motoru optimizasyonu konusunda, yani arama motorlarına nasıl dost oluruz? Onlar bizi nasıl sever, arama motorları? Onlar üzerine çalışıyorum. Hatta Google'ın sertifikalı dijital pazarlama uzmanıyım. Ne güzel. O, Bu çok önemli firmalar için de. Yani Evet. üstte yer almak. tabii yani Görünür şu olmak. anda arama motorlarında rank diyoruz ya, sıralama. O sıralamaya nasıl gireriz? Tabii. Hani böyle gizli formüller vardır ya bazı ünlü markaların. Doğru. Adını Hemen çıkar. vermeyeyim herhalde, değil mi? Hı hı. Hani çok meşhur, Evet. hani bunun formülü ne, gizli falan derler ya. Tabii. İşte arama motorlarının da ilk sıralarda olmanın da bir formülü var. Var. Tabii teknolojileri var. Gizli mi? Gizli değil ama tecrübeyle öğreniliyor bu. 100'e yakın mesela şey var, faktörler var. 100'den fazla hatta. Bir internet sitesi arama motorlarında, dünyanın en büyük arama motoru kim? Google. Tabii. Google'da nasıl ilk 3'e gireriz? Bunun 100'e yakın parametresi var. İşte bunları sağlamanız lazım ki orada zaten ilk sayfalara girdiğiniz zaman bu dünyada maddi olarak bir sıkıntınız kalmaz. Tabii. O zaman aranan biri olursunuz. Yani Tabii. ne kadar da başarılı olursanız görünür olmak önemli burada. Adı üstünde arama motoru tabii. Tabii tercih edilir olmak. Peki kitaplarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz? Evet, 6 tane kitabım var. Yani kitap yazmak çok keyifli ama çok zor. Ne kadar değeri var o da tartışılır. Estağfurullah. 6 tane kitabım var. İkisi bilim kurgu üzerine roman. Biri Düş Mühendisi 2085, Düş Mühendisi 2123. Son Cari adında gerçek yaşanmış mizah öykülerinden oluşan bir kitabım var. İyi Kalpli Seri Katil adlı bir kitabım var. Ondan sonra Arabalı Sokak Çocuğu. En çok sevilen kitabım bu. Arabalı Sokak Çocuğu adlı bir kitap. Onda da hep mizah, karikatürlerle anlattığım mizah öyküleri. Süper. Birçoğu benim başımdan geçmiş. Ne güzel. İşte bu, yani aslında ne yazarsanız yazın kendinizi anlatıyorsunuz biraz. Doğru. Hani Hayattan alın. Biraz kurgu, biraz gerçek. Evet. İlham veriyor. Leonardo Vinci de demiş ya, bir ressam ne çizerse çizsin aslında çizdiği kendidir. Yani o imzanız sizin. Orada bir sanat eseri Yansıtıyor, değil mi? ürettiğiniz zaman kendinizi anlatıyorsunuz. Ben de başımdan geçen mizah öykülerini anlattım. Mesela Arabalı Sokak Çocuğu. Onda işte İstanbul'da arabada yaşadım bir dönem. Oo, Şimdi ben mühendisliği falan komple bıraktım. Hani dış mühendisi olduk ya. Ondan sonra tamamen geçimimi yazma çizme işleriyle sağlamaya çalıştım. Bu da işte kolay olmuyor. tabii. Yeri geliyor arabada yatıyorsunuz. Macera. Yeri geliyor bir dönerle günü geçiriyorsunuz falan. Çok maceralı bir dönemim oldu. İşte o İstanbul geceleri, arabada yaşadığım günler, onları anlatıyorum mesela Arabalı Sokak Çocuğu'nda. O çok sevildi o kitabın.
Çünkü Neyse. şey var yani samimiyet var. Gerçek. Gerçekten Hı hı. yaşanmış şeyler. Şahane. Hem güldüm hem yazdım hem okudum. Ne güzel. Gün içinde aklınıza gelen şeyleri not ediyor musunuz Tabii. hemen? Değil mi? O çünkü İlk akılda. zamanlar çok ediyordum. Şimdi ilk zamanlar çok heyecanlı oluyor ya. Hı hı. Hani sanata başlamışsın. Ben gazetelerde çizdim, dergilerde çizdim. Londra'da çizdim. Ne güzel. Avrupa gazetesi var Londra'da yayınlanan. Onda Zabit in London diye bir e, seri karikatür, bir tipleme vardı. Onun bank karikatürünü yaptım. Her hafta Harika. yayınlanıyordu. O çok keyifliydi mesela. Bir dönem o gitti. Yani buradan ben gönderiyorum. İşte dünya ne kadar küçük mü yani? Tabii. Dünya bir köy haline geldi. Dijitalleşmiş durumda. Ya ben buradan çiziyordum. Hı hı. Zabit in London'ı. Bu Zabit Londra'da yaşayan bir Türk. Hı hı. Doğudan gelme bir Türk. İşte onun yaşadığı Avrupa kültürüyle, modern kültürle yaşadığı tezatlar, kontrastlar, onun sonucu oluşan mizah, komik öyküler. İşte buradan gönderiyordum. Orada yayınlanıyordu. Onlar da bir miktar bana ödeme yapıyordu falan. O çok keyifliydi gerçekten. Ne Yani güzel. sanatınızla evde oturduğunuz yerden bir şeyler çizip gönderiyorsunuz. Ufak tefek de olsa. O para hiç önemli değil. Yani 10 euro olsa bile önemli değil. O çok keyif verdi bana o dönem. Sonra anlaşamadık. O yürümedi o iş. Ama İşte güzel bir tecrübe. Önemli. tabii Çok önemli. yüzlerce etkinlik yaptım. Portre karikatür etkinlikleri yaptım mesela. Yüzlerce etkinlik, onlarca ajansla çalıştım. Ya dediğim gibi bir dönem işte sanatla geçimimi sağlıyordum. O dönemde de tabii elinde, parmağında ne hüner varsa hepsini gösteriyorsun geçimini sağlamak için. Karikatüre tam olarak nasıl başladınız? Böyle bir kırılma anı oldu mu? O hayatımda sanatın S'si olmadı benim. 30 yaşına kadar. Şeydim işte mühendislik yaparken çok mutsuzum, böyle depresif bir haldeyim. Depresyon içindeyim, mutsuz. Lojmanımda otururken fabrikanın içinde. Hiç sevmiyorum o dönem ama mühendisliği, yaptığım işi hiç sevmiyorum. Hep arayıştayım, mutsuzum. Evde oturuyorum, bir şeyler çizmeye başladım. O psikolojiyle. Ne çizdim bilmiyorum, işte gazeteye baktım falan. Birkaç yüz gördüm orada. Onları çizdim. Bir baktım, bunlar Allah Allah dedim. Bu nereden çıktı? Hani birini çizdim, çok güzel oldu. Aynısı oldu falan. Allah Allah, bende var mıydı dedim ya böyle bir şey. Ondan Kendinizi sonra keşfettiniz. Farkına çok sevdim. vardınız. Aynalarda kendimi çizmeye başladım. Ne güzel. İnanılmaz ki ilk zamanları anlatamam. Günde 2 saat uyuyordum. Gündüz çalışıyordum. Devamlı çizim. Akşam yazıyordum, çiziyordum. Günde 2 saat uyuyordum bir dönem. İşte o şekilde tesadüfen karikatüre başladım. Ondan sonra devamı geldi. İşte dergilerde çizdim, ustalarla tanıştım, gazetelerde çizdim. O şekilde devam etti. İşte o da 10 yılı buldu. Tabii ki sanat hayatım da 10 yılı geçti. Çok güzel. Şimdi işte ne yaptım? Mühendislikle sanatı birleştirdim. O şekilde gidiyorum. Harika. Peki internet ortamında yaptıklarınızdan bahseder misiniz? İnternette dediğim gibi Search Engine Optimization, yani arama motoru optimizasyonu konusunda destek veriyorum. Bu konuyla ilgilenen, ihtiyaç duyan kişilere. Arama motoru dediğimiz şey, arama motoru aslında bir makinedir. Yani bir program yönü de var ama ağırlıklı olarak makine. Yani diğer türlü buna derdik ki arama programı demiyoruz değil mi? Arama motoru diyoruz. Neden? Çünkü arama motorları bir makine. Arkalarında devasa bir server altyapısı var. Şimdi orada işte dediğim gibi Google Rank, optimizasyon. Yani Google'da veya arama motorlarında tabii yüzlerce arama motoru var. Bunlarda nasıl ilk sıralara geliriz? Web sitemizi nasıl verimli hale getiririz? Gibi konularda ihtiyaç duyanlara yardımcı olmaya Bir iki çalışıyorum. örnek verebilir misiniz? Siz bunu tabii danışmanlık hizmetini veriyorsunuz ama yani böyle bir örnek teşkil etmesi açısından. Kendi sitelerimi veririm. semihbulgur.com, sözlersepeti.com. Bunlar benim sitelerim. Yani Ondan öne çıkmak için ne yapıyorsunuz? Ha, o açıdan mı? Öne çık bir kere ilk, şimdi çok o konu biraz karmaşık ama insanlar korkmasın. Şimdi orada Google'da ilerlemek için, arama motorlarında ilk sıralara gelmek için ilk yapacağınız şey kaliteli içerik üretmek. Eğer bir web sitesi ise YouTube, sosyal medya kısmı ayrı. İnsanların girip, şimdi insanlar sizin sayfanıza bir yazı yazdınız değil mi? Mesela depresyondan nasıl çıkarım? Çağımızın hastalığı internet diye bir yazı yazdınız. İnsanlar buna girdiğinde o yazıda kalmalı. Eğer girip 10 saniyede çıkıyorsalar işiniz çok zor. Onun için onu çekici hale getirmeniz. Yani optimizasyon yöntemleri var. Yazınızın işte başlığı, teknik konulara çok girmeyeyim. İşte yazınızın başlığı, İlgi çekici, kaç çarpıcı. kaç kelimeden oluşacak, görselleriniz, evet, ilgi çekme çok önemli artık. Şimdi arama motoru bir dediğimiz gibi motor, bir robot. Siz bir yazı koydunuz internete değil mi?
Arama motorunun robot programları geliyor. Sizin yanınıza okuyor önce. Ama robot gözüyle okuyor yani. Benim baktığımız gibi bakmaz. Oradaki kodları okuyor. Bir kere bunun şeye uygun olması lazım. Arama motorlarının istediği kriterlere uygun olması lazım. Yani başlık düzeniydi, yazılarınız yazın. Hangi arama kelimelerine odakladınız? Yazınızda kaç tane geçiyor? Meta description diye bir şey var. Bunlar arama kelimenizi optimizasyonunu doğru yaptınız mı? Kaç kelimeden oluşuyor yazınız? Yazınız bir kere kopya olmayacak. Orijinal yazı kesinlikle. Google'ın en sevmediği şey kopya yazıdır. Yazıyı siz yazacaksınız orijinal bir şekilde. Ondan sonra insanları çekecek başlıklar kullanmanız lazım ve aranan kelimeleri kullanmanız lazım. Aranan kelimeleri, yani ben genel şeyleri söylüyorum. Aranan kelimenin yanına çarpıcı şeyler de koymanız lazım. Emoji kullanabilirsiniz. Artı mesela depresyon tedavisi dediniz değil mi? Atıyorum. Bunun yanına çarpıcı bir şey koymanız lazım. Deliriyor muyum acaba? Delirdiğimi nasıl anlarım? Gibi çarpıcı şeyler koyarak insanları hem arama motorlarını hem insanları çekersiniz. Çok tabii teknik detayı çok ama burada genel olarak arama motorları neyi sever söylemem gerekirse böyle özetleyebilirim. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak mühendisliğe ve sanata ilgi duyan gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Tavsiyem şu, sabır ve satın alınamayacak tek şey tecrübe. Şimdi gençlerde ben maalesef biz de orta yaşı geçtik artık. Ben gençlerde sabırsızlık görüyorum, mücadele görmüyorum maalesef. Şimdi mühendislik. Mühendisliğin 5 yılı arkadaşlar sürünmedir. Hem de alçaktan sürünme. Çok çalışırsınız, az para alırsınız. Bu dönemi iyi atlatmanız lazım. Bu dönemde çok iyi yaptığınız işi öğrenmeniz lazım ve çalıştığınız yere katkıda bulunmanız lazım. 5 yıl sonra yani alçaktan bir süründükten sonra maaşınızı da çalışma saatlerinizi de kendiniz belirlersiniz. Yani benim tavsiyem bu. Sanatta da aynı. Sanat veya mühendislik. Bu dallarda ilerlemek isteyen arkadaşlara tavsiyem ilk dönemlerde sabredecekler. İşte bu mühendislikte ben 5 yıl diyorum ama size bağlı o 3 yıl da olabilir. O dönemi atlattıktan sonra maddi ve manevi daha mutlu olacağınıza inanıyorum. Sanatta da bu böyle. İlk dönem öğrenme dönemidir. Çok çalışacaksınız, az kazanacaksınız ama sonunda sabrederseniz başaracaksınız. Harika bir mesajdı. Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar Ben diliyoruz. teşekkür ederim. Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.